Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang anih ta jĕ hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yơh lĕ anai. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kơsem lăng, djăp tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam hmâo kơ tơlơi lu mơnuih, ană ƀuôn sang kơ tơlơi ƀing pôl Yuan, kơ ñu pô wơ̆t ană ƀuôn sang Đêga tăm sĕ mơ̆ kơ tơlơi rŭng răng hăng tơlơi phiăn phrâo, bruă tơlơm ñu mơtrŭn. Hơdră mơnuih ƀuôn sang đa djă dêh tơkrah lan. Anŭn tơlơi anai, đa ƀar mơnuih ră anai lĕ đa čăm pơdêh, đa čuh pơdêh, đa pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna Yuan ƀing giao thông tăm pơčăm tŭm tŭl anai yơh. Anŭn ta ka ƀu thâo ôh anai ka ôh hmâo blan kơ anai, hmâo hơwơ̆t čuh anai. Ñu thực thi kơ tơlơi phiăn anŭn. Anŭn tơlơi phiăn anai hiư̆m pă ta ƀuh ñu hmâo dŏ, hơđơ̆ng mơ̆, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, Yuan pia tồn tại mơ̆. Anŭn nghị quyết ñu anai ñu mơtrŭn lĕ jing ñu pơrai čih păng ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng tơlơi phiăn ñu anai lĕ ƀu brơi ană ƀuôn sang hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua tơlơi anŭn yơh kơmơi hmâo kơ ƀuh hơdră kơ tơlơi răm ĭt rêu kơmơi. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, pă mă mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp či hmâo tơlơi rŭng laih dơ̆ng tơlơi ur krao. Tơlơi ur krao hiư̆m pă, ur krao pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna Yuan tăm yơh, kơnuk kơna ƀing kơnuk kơna Hà Nội kơ tơlơi ông Tô Lâm. Hơnai kơnuk kơna mơnuih ƀuôn sang hơnai lĕ prăp met ƀăng rôn ngă, rup Tô Lâm laih dơ̆ng pơdjai kơ ană ƀuôn sang. Yua anŭn hơdră anai hiư̆m pă hrơi ƀơi ñu sĭt tuh ƀing Yuan ñu tăm ti thâo met wa. Anŭn hơdră anai lĕ yua dah ta ƀuh ñu lĕ, kiăm hrơi Tết ñu kơ tơlơi prăp met kơ hrơi Noel ƀu hmâo tơlơi pap ñe. Hrơi Tết ñu ƀu hmâo kơ tơlơi đăp năng kơ lŏn čar Việt Nam ôh. Anai hơnai ta djăp kwar djăp anih tăm yơh kơ tơlơi phiăn ñu mơtrŭn hyu, ƀing mơnuih djă bruă giao thông, ƀing cơ động, ƀing du kích, ƀing công an phường, công an huyện, công an tỉnh, công an xã, hơnai lĕ prăp met mơai tăm yơh kơ tơlơi kiăng thực thi kơ tơlơi phiăn kơ ñu anŭn. Anŭn ta ƀuh tơlơi thực thi ñu anai lĕ hiư̆m pă anai ñu tui mơi kă nua Yuan pia chẩn đoán kơ tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tồn tại ôh kơ ƀơi anih lŏn čar Hà Nội kơ ñu pô. Anŭn anai bruă anai lĕ ƀu djơ̆ ană ƀuôn sang ta pô ôh ngă met wa. Tui hăng ta ƀuh kơ tơlơi mơ̆ hơdră mơ̆ hmư̆ kơ tơlơi yơh lĕ lĕ ƀing Yuan ñu lĕ prăp met hrơi pơkơdơ̆ng đĭ kơ tơlơi pơkơdơ̆ng bruă hơdră tơlơi ngă pơdjai kơ ană ƀuôn sang. Anŭn anai ƀing mơrơngao lu mơ̆ kơ tơlơi hơdră mă bruă ră anai tơña kơ bruă hiư̆m ƀai lĕ tơlơi ur krao hmâo mơ̆ arăng can thiệp hă, hmâo mơ̆ arăng djru bruă. Anŭn ñu lĕ bruă mơi anai mơi ngă bruă ƀu djơ̆ yua kơ čar rơngiao ôh ñu lĕ. Mơi pơkơdơ̆ng anai kơ mơi kiăng hmâo tơlơi hơdip kơ mơi pô, laih dơ̆ng tơlơi rơdêh dâo kơ mơi. Pô phương tiện kơ tơlơi rơdêh dâo anai lĕ, rơdêh jing mơi rôk yua rơdêh anai lĕ. Nao pơ hma anai. Nao sa ia drao anai. Nao pơkŏl ŏng mô̆ anai ñu lĕ anai. Nao đuaĭ hyu pơdih, đuaĭ hyu pơ anai. Rơdêh anai mơi yua. Pô ñu mă rơdêh anai mơi kơ lĕ hiư̆m pă lĕ. Phương tiện lĕ kiăng nơ̆ng mơnuih lĕ chính chủ, laih dơ̆ng rơdêh anai hmâo tuổi thọ ñu mơ̆n. Tơdah rơdêh mă mơ̆ng 2004, 2005. Yua ñu pơkă rơdêh ih, pap čê ƀiă. Ñu pơkă rơdêh anai ih dưi blơi, ih dưi yua 10 thŭn. Ƀơi 20 thŭn đôč, rơdêh anai 10 thŭn đôč. Rơngiao 10 thŭn ñu lăng hăn rơdêh anŭn abih lĕ ñu thu trắng. Ƀu hmâo, tơlơi quyền tơ ñu, ană ƀuôn sang thắc mắc ôh tơlơi anŭn ñu lĕ ƀu yơh. Samơ̆ luật ñu pơdah đĭ anai, anai ñu thông qua mơ̆ hă ană ƀuôn sang. Anŭn hơnai ană ƀuôn sang hơnai lĕ Việt Nam hơnai lĕ tŭ rŭng mơai yơh kơ nghị quyết luật Đảng Cộng sản Việt Nam đề ra ƀu hmâo thông qua luật tơlơi phiăn mơnuih, thông qua người dân ôh či. Anŭn ñu ƀu hmâo thông qua người dân, pơ anŭn người dân ană ƀuôn sang mơ̆ pă ñu mă. Tui hơnai tơlơi, mơnuih thị trấn, mơnuih thành phố, mơnuih thôn quê, mơnuih vùng sâu vùng xa ñu pha ra. Ih ƀuh mơnuih ană ƀuôn sang ta hơnai lĕ. Thôn quê ñu pă, hơpŏh rơdêh blơi 4 triệu, 5 triệu hơnai lĕ yôm tơ mă tài sản. Kơ ñu. Mơnuih ƀuôn sang tui đuaĭ hyu čơ, ñăm, nao sa ia drao anai dih yơh. Pô ñu nao mă hĭ rơdêh kơ kiăng blơi rơdêh phrâo soh mơ̆ng pă ană ƀuôn sang hmâo prăk blơi rơdêh. Ƀu yơh. Pơ lĕ rơdêh kông nông dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp. Laih jing nghiêm cấm ƀu dưi nao tham gia giao thông ôh ñu lĕ. Pơ mơnuih ană ƀuôn sang đa rơdêh kiăm lan prŏng. Pơ kơ yua ƀu kăt ôh lan kơ nao pơ hma. Anŭn yơh. Ñu thu mơ̆. Ñu phak dêh 5 triệu, 6 triệu. Anŭn hơnai nao ƀing ƀôn sang hơnai lĕ, ƀôn sang Yuan hơnai lĕ dŏ thắc mắc kơ bruă Đảng Cộng sản đề ra luật anai lĕ ƀu hmâo thông qua kơ mơnuih ană ƀôn sang ôh. Lĕ nghị quyết ñu anŭn ƀu dưi hợp hăng mơnuih ƀôn sang ôh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta xử lý cái tình huống Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai ñu rối loạn mơ̆ng ta lĕ trong nội bộ, lĕ rối loạn trong người dân thực thi cái luật kơ ñu anai. Thậm chí trong nội bộ kơ đảng ñu anai ƀu tŭ ư mơ̆ luật kơ hơdră kơ ta lĕ ông Tô Lâm mă bruă ră anai. Yua hơget ñu ƀu tŭ ư, ƀu tŭ ư jing abih bang bruă anŭn tự quyết, ƀu hmâo mơnuih tŭ ư ƀĭt ôh. Ka ƀu lĕ ană ƀôn sang trong nội bộ đảng hơnai dŏ thắc mắc mơ̆ kơ bruă anai luật anai. Tăp năng ñu trŭn tơgơ̆ tăp năng pơ xã ka ƀuh pơ huyện ka thâo, pơtrŭn brơi kơ ngă yơh. Ƀu ngă lĕ ƀu đề ra luật ƀu hmâo thực thi hmâo ƀâo hrơi ƀă, pơdah hrơi, pơdah blan ôh či. Tơlơi anŭn mơ̆ ƀă. Ñu ƀă ñu jing kơ anih lŏn čar Việt Nam. Lĕ dơ̆ng lu mơnuih ră anai lĕ ană ƀôn sang tơ čŏk hia đa tơ ŭt ƀơi anăp giao thông tăm yơh. Ƀu hmâo brơi ôh. Đa rơdêh kơ ñu nao blơi kơnăm, blơi čưh lĕ rơdêh ƀơi kiăng lĕ đôč nao blơi ñăm tơ glĕ pơtlon rơmă rơdêh. Ih ƀuh mơ̆. Pơ đa ih pơkơdŏng ñu phak hiư̆m pă 6 triệu. Pơ rơdêh mơ̆ng anŭn blơi 4 triệu, 3 triệu đôč blơi rơdêh. Sĭt ñu phak hiư̆m 6 triệu ñu ƀă. Rơdêh nao lui yơh. Pơ đa ih pơkơdŏng ñu, ñu yap, ñu pă ñu yap, ñu yap chống người thi hành công vụ ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆ yua luật. Ih ngă kơtang kơ ñu, ñu mă krư̆ ih. Krư̆ ih mơ̆, lĕ rơdêh ih ngă mơ̆ prăk ih ñu phak mơ̆. Ih ƀuh yơh. Yua tơlơi anŭn yơh ayŏng adơi met wa ƀôn sang ră anai ta ƀuh yơh. Ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆. Anŭn Việt Nam hơnai lĕ ñu thâo hmâo tơlơi pơmĭn, tơlơi akŏ dlô ñu thâo hmâo kiăng kơ ană ƀôn sang ôh či. Ñu kiăng pơrai kơ ană ƀôn sang. Anŭn rĭm čar ta ƀuh ră anai lĕ tơlơi truh ñu phara phara. Đa apui ƀơ̆ng anai, đa apui ƀơ̆ng glai, đa apui ƀơ̆ng lŏn, đa apui ƀơ̆ng sang, đa tlưh lŏn. Đa tơlơi kơbŭ kơthel, đa lŏm ta tơlơi truh phara phara. Pơ đặc biệt lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă, mơnuih dăng mơnuih lĕ ngă ai ƀuh. Anŭn hlơi pô ñu lĕ dŏ lŏn čar Việt Nam ăt, ih sem lăng yơh mơ̆ng anai pơ anăp ƀă. Anŭn tơlơi mơ̆ng ta anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀu thâo hrơi hơget ôh. Đảng Cộng sản Việt Nam ñu sụp đổ. Ta ƀu thâo krăn hrơi hơget ôh, mơnuih ƀôn sang Hà Nội, lĕ wơ̆t Bắc Nam, ñu rŭng đĭ kơ tơlơi yua luật ông Tô Lâm đề ra kơ tơlơi thu hồi tài sản của người dân anai. Yua anŭn ƀă, mơi tơlơi mơi dŏ anih ta ƀu kơpui ƀu lŏm ta kơ ră, ră anai. Hơnai rĭm ană ƀôn sang hơnai lĕ nao mă bruă pă pă anŭn nao mă bruă Đồng Nai, Bình Dương, kơ lĕ mă bruă hơnai ƀu khĭn đĭ dêh rah trôt tui lan đĭ yơh. Ƀu yơh thŏng dŏ găn. Luật kơ ƀing ñu anai tơpơdah mă anŭn, ƀu ană ƀôn sang hmâo đĭ ôh. 100 čô, 200 čô, 1000 čô, anăm mơ̆ trôt bă lan, trôt ƀu kiăng đĭ dêh tơ̆ng tah. Trôt đôč. Pơ đa lĕ công an giao thông nao pơ sang kiăng nao mă rơdêh hiư̆m pă. Ñu mă mŭt, ñu ƀing, tah čah rơdêh, ƀu kiăng đĭ dêh, kiăng pĕt kai đĭ yơh an toàn. Leh dơ̆ng bưp đơ ƀơ mơnuih kơ glăk sĭ nao sa drao, găn mă kơ ƀơi lan hiư̆m pă. Hăt či bia sa či ñu găn hĭ mơnuih djai leh ƀuh pô. Djă rơdêh tơ kơ hil, djă rơdêh hăng đa nao čuh rơdêh tăm yơh. Pơ čuh rơdêh hiư̆m pă ñu lĕ phá tài sản của nhà nước ñu lĕ. Čuh rơdêh anŭn, ñu mă kơ mơ̆ čăm ƀing anŭn krư̆ kơ pơ rơdêh anŭn. Yua hiư̆m ƀơi lĕ, tơlơi phiăn rơdêh lĕ, quyền con người lĕ. Quyền bình đẳng lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hơnai Việt Nam hơnai lĕ ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ ƀu hmâo tồn tại ôh. Leh dơ̆ng ƀu hmâo tương lai ôh kơ ană ƀôn sang. Hlâo dêh Đảng Cộng sản Việt Nam ñu sụp đổ. Lúc nào ta kơ ƀu thâo ôh. Anŭn mơnung anai ƀing ih sem lăng tơlơi hơdră, tơlơi tlưh Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu djơ̆ tlưh kơ Mi, tlưh kơ Đêga, tlưh pô đĭ anai, tlưh trong nội bộ Đảng kơ ñu pô, tlưh ană ƀôn sang kơ ñu pô mơ̆n ƀă. Yua hơget lĕ, tlưh lĕ, bruă hơdră Tô Lâm anai, Tô Lâm anai lĕ ñu ƀu thâo git gai ană ƀôn sang ôh. Tô Lâm anai lĕ mơnuih tham nhũng tham ô anai, sĭ lŏn ană ƀôn sang, pơrai ƀing tơpul đaŏ anai, pơdjai kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô anai. Hối lộ mơ̆ng trong đất nước Việt Nam anai ñu tăm yơh. Hối lộ hăng nhất thế giới, kơ tơlơi lŏn ala ƀơ̆ng mơnuih ƀôn sang, hối lộ kơ lŏn hàng hóa arăng anai. Ñu lăm sa čô ñu, ông Tô Lâm anai lĕ hiư̆m pă, ñu ƀơ̆ng tŭm mơta ƀơ̆ng. Hơnai chức vụ ñu hơnai hiư̆m pă, tlâo ană bruă kơ ñu djă pă. Ƀuh yơh. Ñu yơh pih pang ih ƀuh hrua. Ră ta ka ƀuh kơ Nguyễn Phú Trọng anai djai ta ka ƀu thâo krăn hiư̆m pă. Biă mă Nguyễn Phú Trọng ñu lĕ kiăng đốt lò pih ƀing tham nhũng tham ô. Samơ̆ hlâo Nguyễn Phú Trọng djai hĭ hiư̆m pă, Tô Lâm tăm djă bruă, lĕ Tô Lâm ñu kiăng đốt lò lĕ. Nguyễn Phú Trọng kiăng đốt lò ông Tô Lâm tăm. Kơ lĕ samơ̆ hiư̆m pă hlâo djai hĭ. Mơneč kơ hơdră anŭn arăng krăk tui sem lăng. ƀing mơnuih tui sem lăng hơdră kơ bruă mă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai. Yua anŭn mĕt wa ah, mông anai kơmơi kiăng či mông biă, hlâo ƀing mông laih, rơkâo ih sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi rŭng kơ anih lŏn čar Việt Nam ƀu thâo hrơi mông ôh, tơlơi tuh đĭ, lĕ ur krao mơ̆ng Bắc truh pơ Nam, Nam truh Bắc kơ tơlơi hơdră ung tơlơm trŭn anai. Bơni ƀuôn sang khăp ƀing Jrai New Free čih tơlơi lĕ. Bơni rơbat anih rơbat plơi.